Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Perbincangan seru tentang seni dan budaya bersama komunitas, lembaga, dan budayawan. Ragam Budaya, menjaga warisan, merangkai keberagaman. Jangan kada ingat, setiap hari pukul 21 hingga 22 Waktu Indonesia Tengah. Hanya di Pro 4 RRI Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk Bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme. Kibarkan bendera di langit luas. Kita satu bangsa di bawah cahaya. Beraneka warna atau beda agama, di sini bersatu sebagai saudara. Indonesia is bigger than aku, memeluk Bhinneka kita bersatu, di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Tak ada yang mampu memecah kita, karena cinta kita yang kuasa. Bersatu padu di setiap langkah, menjaga negeri dengan jiwa yang megah. Indonesia is bigger than aku, memeluk Bhinneka kita bersatu, di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang, melangkah maju bersama impian. Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Indonesia is me, kau dan aku. Memeluk Bhinneka kita bersatu. Di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Indonesia is bigger than aku, memeluk Bhinneka kita bersatu, di bumi pertiwi kita berdiri, bangga menjadi anak negeri. Menggapai langit dengan tangan terentang, kita adalah satu di tengah bintang, melangkah maju bersama impian. Indonesia kuat, bersatu kita menangkan. Selamat malam dangsanak Pro 4, saya Wan Kahfi kembali menemani Anda di acara Ragam Budaya Kita Indonesia. Akan menghadirkan madihin syair bakisah dangsanak Pro 4. Nah, kali ini kami akan hadirkan lagi kisah si Palui. Karena sebentar lagi atau dalam beberapa hari ke depan kita akan mengikuti haul dari Abah Guru Sekumpul yang ke-21. Kali ini Pak Haji Anang Syahrani akan membawakan satu syair madihin tentang si Palui membaca doa haul. Nah, jadi langsung aja mun kaya itu ulun handak menyapa Pak Haji. Assalamualaikum. Kayapa habar pian, sehat kah? Waalaikumsalam, sehat walafiat. Inggih, baju pinanya masih baju dinas nih. Jadi hari ini full time. Full time pian lah. Dari jam 7.30, inggih, sampai jam setengah 9 malam. Inggih. Apa yang digawi nih? Karena kita mengawal, inggih, pelunasan tahap 1. Haji kah, Pak Haji? Iya, oh, inggih, untuk jamaah, calon jamaah haji Kota Banjarmasin. Inggih. Jadi sampai pukul 8.30 tadi sudah selesai untuk tahap 1. Inggih. Insya Allah nanti akan dilanjutkan dengan, apa namanya, perpanjangan lagi untuk, inggih, beberapa tahapan-tahapan berikutnya. Jadi ini sudah tahap 1, berapa ratus ikung nih sudah yang Untuk sementara Banjarmasin masih di angka 583. Inggih. Dan insya Allah nanti kita ada, sesuai dengan surat yang, inggih, dilayangkan dari Jakarta itu, inggih, sesuai juga dengan undang-undang ya. Inggih. Nomor 14 2025. Setelah tahap 1 kita lanjutkan lagi dengan tahap kedua. Inggih. Yang pertama itu nanti setelah nomor urut porsi dari tahap 1 itu yang setelah dibuka dari tanggal 24 November sampai hari ini, Inggih. 23 Desember, tahap 1 telah berakhir. Inggih. Itu kita sudah lunas, jamaah yang sudah melunasi itu 583. Kemudian nanti ada usulan, yang pertama pendamping lansia. Inggih. Kemudian nanti pendamping disabilitas dan, inggih, pendampingnya. Kemudian yang selanjutnya adalah penggabungan mahram, saudara ataupun istri dan sebagainya, inggih, sesuai dengan undang-undang. Baru nanti porsi cadangan nomor urut berikutnya gitu. Jadi ini sudah mulailah karena berapa bulan dah lagi Pak Haji lah, anu lah, setengah tahunan ada lagi lah. Kalau kita lihat 22 April itu sudah take off menuju Arab Saudi. 22 April lah. Ya, diperkirakan sesuai dengan RPH namanya, inggih, rencana perjalanan haji. Jadi kalau kita lihat untuk Kota Banjarmasin, memang sangat signifikan. Kalau tahun kemarin kita 578 jamaah. Untuk tahun ini dua kali lipat ya. Jadi alhamdulillah, sudah angka 62% dan tetap kita kawal dan tetap kita informasikan kepada jemaah calon haji kita, apa, jemaah calon haji atau calon jemaah haji Kota Banjarmasin. Inggih. Sehingga informasi kita selalu terbuka. WA saya setiap hari itu di, apa namanya, disapa oleh para jemaah kita. Oke. Jadi pian langsung turun tangan Pak Haji lah untuk melayani, apa namanya, calon jemaah haji ini karena berarti kurang dari 5 bulan aja lagi lah. Betul. Untuk karena haji. Inggih. Semenjak 28 November 2025 kemarin kita dilantik sebagai Kepala Kantor Kementerian Haji tipe A Kota Banjarmasin, kita sudah menyusun rencana kegiatan. Ini sebenarnya pekerjaan rutin setiap tahun. Inggih. Dan mudah-mudahan kita bisa memberikan yang terbaik kepada jemaah haji kita, sehingga mereka ada hal-hal yang belum terpenuhi bisa kita dampingi gitu. Inggih. Pian pang tulak lagi kah atau ada yang lain nih mewakili Pak Haji? Karena tahun kemarin saya sudah berangkat. Inggih. Jadi kita berikan kesempatan kepada kawan-kawan petugas karena sudah kemarin untuk rekrutmen di tingkat Kota Banjarmasin selesai, jadi kita antarkan ke provinsi sudah juga terlaksana. Inggih. Berarti mudah-mudahan yang penting lancar urusannya. Jadi tinggal tahap kedua aja lagi nanti pelunasan lah, Pak Haji lah. Insya Allah. Jadi kita tetap update, kita informasikan, dan kalau ada kendala kita carikan solusinya. Semoga apa yang menjadi harapan para jamaah haji kita, mereka bisa merasakan kenyamanan dalam pelayanan. Kalau ulun tagline-nya satu aja, Bung Awan nih. Apa tuh? Datang himung, bulik kehimungan. Nah, bagus tuh, Pak Haji ya. Jangan sampai nanti datang maungut, bulik marangut. Inggih. Artinya tamu-tamu Allah ini kalau kita layani dengan baik, kita akan juga mendapatkan keberkahan, ulun yakin. Jadi karena ulun 2019 juga ditugaskan sebagai ketua kloter. Kemudian apalagi 2025 kemarin kembali menjadi ketua kloter. Jadi banyak sekali pengalaman-pengalaman yang kita dapatkan kalau kita ikhlas dalam melayani. Dan apapun profesi kita, nah termasuk si Palui. Nah, si Palui ini kan handak membaca doa haul. Nah, ceritanya ini memang agak menarik ya. Ini adalah tokoh lokal yang sebenarnya dalam kehidupan kadada pang ngarannya. Palui ini kayak anu kah, Pak Haji? Palui ini kayak Abu Nawas kayak itu kan, tapi ini Abu Nawasnya Banjar kayak itulah. Ya, kalau kita kaitkan dengan Abu Nawas, dengan Syekh Juha, atau dengan apalagi satunya Syekh Juha, satunya Nasruddin Khoja. Insya Allah ini ceritanya juga berkaitan dengan momen haul ya. Ulun tadi terinspirasi ini, ulun spontanitas saja, Bung Awan. Kadang-kadang kawan-kawan menanyakan di mana, Pak, inspirasinya. Nah, jadi memang haul ini adalah sebuah tradisi yang luar biasa. Apalagi kita sangat bangga punya sosok ulama besar di Kalimantan Selatan yang memberikan pencerahan. Bahkan beliau ini termasuk inovasi yang luar biasa. Terkait dengan inovasinya, kenapa? Salah satu, apa namanya, seni Islam, yaitu Maulid Al-Habsyi, ini dikemas dengan baik, dengan suara yang merdu, kemudian para jamaah semuanya merindukan suara-suara beliau yang menyentuh hati, juga papadah-papadah beliau, papadah-papadah agama yang melekat dalam kultur masyarakat Banjar. Jadi kita sangat bersyukur memiliki sosok seperti guru almarhum, Allah yarham, Guru Sekumpul, atau yang dikenal dulu Guru Ijai lah, Guru Ijai, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nah, ini sangat, apa namanya, kalau bicara Rajab pasti orientasi kita kepada 5 Rajab ya. Inggih, 5 Rajab. Ini menjadi satu apa? Padahal kan berbondong-bondong ini, bukan hanya di banua kita. Inggih. Ada yang dari luar daerah, ada yang dari Sumatera, ada yang dari, apa namanya, negara jiran. Negara jiran, bahkan Malaysia, negara Arab. Negara Arab ada yang datang. Inilah satu, apa namanya, kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada orang pilihannya. Jadi kita bersyukur, artinya apa? Kehadiran beliau ini menjadi perekat. Inggih. Artinya semua orang bisa datang dari mana saja. Dan yang menjadi satu kesan yang luar biasa di banua kita, apapun yang datang ke situ semuanya gratis. Inggih, bujur, seberataan gratis. Nah, ini luar biasa. Ini adalah, kalau kita wujudkan dengan peran agama, Bung Awan, Inggih. itu penyertaan peran sosial namanya. Jadi penyertaan peran sosial itu di mana agama hadir dalam bentuk gerakan sosial. Jadi ini sangat memberikan. Nah, terkait si Palui, Inggih. kenapa si Palui ini handak membaca doa haul? Padahal Palui ini alumni pondok pesantren kada jua inya. Inggih. Nah, jadi kisahnya si Palui ini tapadasak, Bung Awan eh. Inggih, tapadasak tuh anu kah? Maksudnya tuh situasinya memang mengharuskan inya kayak itu kah? Iya, batatunjulan. Inggih, inggih, inggih. Nah, batatunjulan bahasa Banjarnya. Inggih. Jadi Palui ini sebenarnya saruan aja inya. Inggih. Saruan aja. Makanya ini ada pesan jua di sini. Amun basaruan itu jangan berharap makanan kita dulu. Artinya makan dulu di rumah. Inggih. Nah, kenapa aku padahakan mana aku seorang ini pernah jua mengalami itu. Sakalinya kada dapat makanan kah, Pak Haji? Lain. Disurungi urang. Ada lain yang diharapakan. Oh, lain yang kada sesuai lawan harapan lah. Jadi kisahnya kayak inilah, ini kisah aku dulu nah, karena Palui kan kita panjangi. Oke. Jadi kisahnya kayak ini. Aku nih diundang membaca doa jua. Oke. Nah, kita ini model kayak tuan guru jua dari kampung kan. Oke. Karena kuliah di perguruan tinggi ini dianggap, apalagi Islam tuh dianggap alim banar tuh lah. Oke. Jadi mana di daerah Kuin itu, pesisir Alalak Selatan itu, Pasar Terapung kan. Iya, betul. Di situ ada urang nukar kalotok hanyar. Oke. Kalotok hanyar. Jadi kalotok tuh kan diandaki kembang macam. Dan inya nukar kalotok ini di bulan puasa, bulan Ramadan. Rupanya karena kita rancak terdapat di masigit lah, kita jadi muadzin, kita juga jadi imam jua disuruh urang. Lalu disuruh, anu jar, apa ngarannya, tolong ai bacakan doa anu kena, doa haul jar. Oke. Sekaligus doa selamat. Oke. Nah, tulaklah kita. Cuma ngaran kita kahimungan wan ada satu kehormatan wan ini nang diundang urang kalotok hanyar. Diundang, inggih. Iya lah. Bapadah ai lawan mama kita almarhum lah, almarhumah mama kita. Jadi mama kita ini sudah 2004 meninggal dunia beliau. Pas peristiwa. 20 tahunan lah, Pak Haji lah, inggih. 21 lah. Inggih, 21 tahun. Jadi peristiwa mama itu kada ngalih-ngalih peristiwa tsunami. Oh ya, inggih, nah, tsunami 2004. 2004. Kalau almarhum abah itu peristiwa perang suku di Sampit dulu. Oh, 97. 2001. Oh, 2001, inggih, nah, inggih, jadi 3 tahun bedanya. Inggih. Berangkatlah kita. Ya, almarhum mama makan dulu, anu, kayak apa makan kan buka puasa. Inggih. Anu, Ma ai kita kada usah ditinggali kan, ulun saruan jua. Oke. Mun saraba sedikit tuh kada usah kita. Wah, mau baagak kita nih, wan. Woi, mau kayak yakin tuh nah disurungi urang banyak tuh kan. Ya, apalagi nah tukang baca doa lah. Mau tajakan kupiah gin lain. Datang mana aku nih, datang. Datang. Jadi banyak jua nah hadir tuh. Inggih. Cuma kada orang tua, kakanakan banyak. Inggih. Kita kakanakan nih. Orang tuanya seikung badua aja. Nah, lalu bejikir kan. Nah, sudah jikir, baca doa kita. Doa haul, baca doa selamat, doa berbuka puasa tiga. Inggih. Oh, pas bulan puasa lah. Bulan puasa kejadiannya nih. Sakalinya mana disurungi urang kolak. Kolak pisang lah. Kolak pisang lah, gumbili nih. Inggih. Jangannya banyak kok, kurang lebih. Ini paling berapa hiris lah. Ya. Nah, ini pengalaman jadi sawan nih. Jadi saruan nih. Inggih, dikira banyak tadi isinya, soalnya dikit banar. Jadi mana? Jikir ya no, tuntung. Inggih. Hadang, hadang mana? Bamagrib masing-masing ja bulik kan. Inggih. Terima kasih ya, nang lah, jar sidin. Alhamdulillah, jar, terima kasih, Pak Haji. Hadang, hadang, kalau pina disurungi urang, urang nih. Kada ada lagi mana? Inggih, kada ada lagi lah surungannya. Itu pang barangannya. Jadi mahadangi jua nih, ngaran baharap jua nih. Inggih. Jadi ngaran manusia jua tuan guru kan. Bujur, kita nih kadang jadi manusia jua, Pak Haji. Ada jua nang maharap dari urang. Di mana? Kalau pina artinya nih honornya nih ada. Inggih, amplop kah, besalaman ya, kalau ada nang pina kandal-kandal diselipakan. Itu sudah nang sa empat lima langkah, bulik pulang mana ada tertinggal sandal kah kita nih. Membuang bakas nih. Anu tadi lah kisahnya supaya ingat kah kada sidin amplop lah. Kalau pina ada tanda-tanda kehidupan lah. Sakalinya. Makasih ya nang lah aja. Makasih aja itu mah kita sangkal jua pang hati lah. Ngaran manusia yang ngarannya. Inggih. Saking sangkalnya kawannya. Tajulungkup. Anu, tajulungkup. Jadi bibir nih ya berdarah sedikit, gigi berdarah. Mama tuh bahari kan rumah nih kada tanyarak kaya wahini pang kita. Lampu 5 watt, nang babaya kuitan nang sakit jua kan lah. Lalu yang datang nih, "Assalamualaikum," jar kita. "Waalaikumsalam," jar mama. Bah lah aja. Kanyang ja. Kanyang. Mama nih pulang melihat kita nih model kayak apa kah? Lihat sini di bibir nih model bakas lombok kah apa kah? Inggih, pina basah ya. Pina basah. Jadi jar mama, anu kah jar, anu masak habang masakannya. Inggih. Aku ngalih banar bapandir, ngaran bakana anu lah, takana gusi nih. Iya, berdarah. Oh, mai aja kita nah. Masak habang kah? Ada mai bedarahan aja kita nah, bedarahan ulun. Makanya jar mama kita, jangan tapi baharap nak ai. Nah, ini jadi pelajaran mana aku dulu. Oke. Jangan tapi baharap artinya susurungan urang. Nah, pakai apa mana sih? Maksanya bemasak pulang jar sidin. Untung aja ada baras. Jadi mama nyawa cari ai iwak dulu sidin. Nah, di hari tu nih di daerah Sungai Barito tu nih nyaman mencari undang nih. Inggih. Undang tu mata kecilangan malam tu ikam nah tinggal menangguk aja lagi. Inggih. Nah, itu pang nah sejarah aku lah. Jadi aku limbah itu aneh kada handak lagi kam. Inggih. Artinya aku makan dulu hanyar aku saruan. Bujur. Nah. Belajar dari kesalahan tadi lah. Iya. Nah, kisah si Palui ini lain. Inggih, inggih. Bukan masalah makanannya mana. Inggih. Nahap membaca doa. Inggih. Jadi Palui ini di buncu sudah duduk. Inggih. Duduk di buncu supaya jangan disuruh membaca doa. Jadi jar Tulamak ampun rumah, "Eh Tulamak, siapa membaca doa?" "Kalau tajakan kupiah," jar Tulamak, "aku nih talenyek pang sedikit kupiah nah." Inggih. Tuh nang di ujung sana tuh. Jadi jar Tuhalus, "Si Palui aja suruh," jar. Nah, jar Palui, "Aku nih kada tapi hafal jua. Tolong aja dijulungi nih perukunannya jua nih." Inggih. Cariakan. Cucuk mana nang ampun rumah nih perukunan tuh mana kaya nang dimakan gagat tuh nah wan. Ih, kada ada lagi kah? Ih, nah jadi diandak Palui kan. Nah, di apa rehal ngaran tadi rehal. Inggih. Bejikir ya Palui ini. La ilaha illallah, panjang jikir. Tuntung mana. Lalu baca doa. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi, jar Palui. Rupanya tulisannya nih Inggih. dimakan gagat. Kada kawa lagi Palui ini menyambung. Kada hafal tadi. Kada hafal ngaran membaca bejuju kan. Inggih. Wa ila arwahi. Nah, jar, mohon maaf eh. Tulisannya dianu gagat, kita lalui aja aja. Sambung pulang wan eh, baca pulang. Inggih. Sakalinya, nah, iya pulang nah jadi makan gagat pulang. Sampai habis wan eh. Iih, wa ila arwahi. Nah, wa ila arwahi jar Palui. Nah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa ila arwahi, ila arwahi aja tuntung. Surungnya urang Palui. Surungnya makan. Rupanya nang ampun rumah ni menanya. Anu, Guru Palui jar. Eh, apa jar? Nang dilalui tadi tu napa jar? Inggih. Oh, itu jar Palui. Tahulah ikam. Hanya orang-orang nang bakaramat aja kawa melalui menjawab tadi. Oh, nya kada paham jua nang menyuruh nih kan. Iya. Jadi jar Tulamak, "Lui," jar, "ikam belajar ilmu di mana, Lui, jadi membaca doa aja? Ikam jua menyuruh aku," jar Palui. "Tapi ikam pina bagus aja, cuma ada pang bercampur bahasa Indonesia aja nih dilalui nih itu nah. Bahasa Banjar kah bahasa Indonesia kah, Lui, tadi aja. Yang dilalui artinya kita nih cagar jalan bulik," jar Palui. Harus dilalui. Kita lewati aja hidup ini. Inggih. Karena hidup ini kada gampang-gampang, kita pasti melalui jar Palui, bisa banar Palui ini. Bujur. Iih. Nah, insya Allah mudah-mudahan jo kabul jar Palui. Wa ila arwahi, wa ila arwahi, anu aneh. Arwah yang mana lah? Iya, arwah aja. Jadi arwah nang mana aja. Inggih. Artinya jar Palui, artinya kita membaca doa tuh roh-roh tuh kan ada. Palui nah lah. Inggih. Jadi jar Tulamak, "Kada menyangka lo ya ikam ditajakan kupiah sesuai ilmu," ujar nah, nah, nah. Jadi jar Tuhalus pulang, "Aku ni napa ada," jar. "Bila Palui membaca wa ila arwahi, amin," jar. Ha, itu aja pulang anunya lah. Nah, jadi kuncinya amun kada tapi cukup ilmu tuh kada usah aja gin. Bujur. Baik bepadah. Bepadah. Kada bisa. Cuma nang ngaran situasi tadi wan eh. Inggih. Jadi mau kada mau aja Palui ini, aku ada salah aku nanti. Terdesak tadi lah. Terdesak. Nah, ini pina handak membukai ini siapa, Wan? Makanya itu kita bukakan dulu lah. Bukai kawan, kasihan lah. Inggih. Bukai. Halo, selamat malam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Abah Sofyan. Nah, Abah Sofyan kah? Alhamdulillah. Iya. Lawas kada cangol nah. Gagaringan awak, Pak Haji, lagi gagaringan awak ini jarang masuk. Garing napa pian? Mudahan sehat, ulun doakan pian lah, nggih. Amin. Anu, garing apa pian nih? Mendengar kisah nang membaca doa arwah tadi lah. Iya, iya, iya. Nah, ada kisah nih. Iya, iya. Ini ulun seorang mengalami sorangan. Bah, sama kita nah, senasib nih. Jadi waktu diundang orang sebelah rumah, Nggih. Yang undang ulun. Tulak eh. Baisa. Duduk. Sekumpulan orang sudah. Cuma nang tukang nang biasa disuruh membaca doa tuh belum datang. Oh, terlambat lah. Terlambat datang, entah apa alasan sidin kada tahu. Iya, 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 iya. Kira nyata ada nah orang berlantih-lantih. Memulai. Al-Fatihah jar. Oh lah, ada nang wani lah. Wani-wani. Iya, kada menyuruh. Iya, berlantih-lantih tadi. Iya, berlantih-lantih aja. Iya, ada nang pina paiyanya tuh, inggih, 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 inggih. Iya, nang paiyanya nang menampaiakan ilmu nih. Nah, bujur banar tuh. Imbah itu membaca Yasin. Oh, Yasin jua lah, besambung lah. Baca Yasin, Yasin jua. Panjang berarti kisahnya nih. Baca ini panjang, itu baca tahlil. Untuk baca tahlil, datang tukang baca doa nang biasa disuruh. Oh, pas datang lah. Pas datang, buat untung itu ketinggal kan, buat untung tahlil kan baca doa, doa arwah. Iya, iya, iya. Biar nang tukang itu terusakan aja pian sampai tuntung baca doanya. Oh, tegagap-gagap, kada pian lebih afdal jar. Woi lah, membuang bakas lah. Membuang bakas. Iya, harat jua sih. Kada boleh, siapa nang memulai jar. Oh, ma, oh, mangaras jua lah nang pun anu tadi deh. Siapa nang memulai, sidin nang menuntungakan. Anu, meraju pinanya Pak Haji ai. Karena ada yang berbisa-bisa tadi lah. Iya, nang kaya jar pian tadi, teman-teman, ya arwah, ya arwah. Nah, berarti kada ulun aja tuh kisah tuh lah, mirip Palui tadi lah. Alhamdulillah. Jadi ini kisah nyata, ulun ingat kada pernah melupakan kisahnya itu, makanya ulun kada wani bawani-wani kada. Bujur, Abah Supian, hati-hati. Apalagi orang pendatang. Ulun jua ada ipar ulun aja lah di Panyumpatan tuh nah. Nggih. Padahal ulun nyata-nyata disuruh kakak ipar ulun. Baca doa tadi. Ding ai jar, membacakan. Ya, tapi ulun tetap aja kada, Ka ai, ulun kada wani. Bukan, jujur-jujur aja, apa kita berdusta ya lah. Bujur, membahayakan. Salah supan ulun, ya lah. Daripada memberi supan, pada jujur aja. Bujur, daripada ya, apa ji kita tuh maulah anu, maulah idabul. Makanya itu, walaupun kita bisa, pada baik pada kada bisa ya, nah ya lah. Ya bujur, inggih, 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 inggih. Nah, itu aja, Wan. Terima kasih. Assalamualaikum. Inggih, terima kasih. Salam, terima kasih. Inggih, terima kasih sudah, apa jar urang tuh, berbagi cerita. Han, jadi Wan ai banyak jua kenyataan bujur tuh, Wan ai. Inggih. Tapi ada jua, Wan ai, ini kisah makanannya, Wan ai, pulang. Inggih, inggih. Kita sambung aja lah. Ya. Makanya kita tulak bahaul, datang haul ke apakah, jangan berharap makanan. Kalau disediakan orang tuh alhamdulillah kita ya kalau. Inggih. Artinya keikhlasan orang, jangan kena mohon maaf pang lah bulik besangu nih. Bujur. Kada bagus kena dilihat orang. Inggih. Kita. Orang menjamu kita tuh ikhlas sebagai tamu, nah, apalagi di wilayah area lah nanti di sana. Ada rest area, orang menyediakan banyu. Itu betapa luar biasanya tuh, apa namanya, kepedulian sosial yang sangat tinggi lah. Inggih. Nah, ini kisahnya ada, Wan ai, ini. Inggih. Jadi, Wan ai, setiap suku itu kan beda jua cara penyajian makanan, Wan. Iya, inggih. Nah, mungkin Awan bisa jua disaru orang, mohon maaf lah. Inggih. Sambat sukunya nah. Suku Jawa, nah, kawan kita lah. Iya. Nah, mohon maaf nih lawan dangsanak Jawa nih lah. Nah, artinya, jadi kan kalau di sesajian orang Jawa, makanan itu aneh, kalau kita kan iwaknya di dalam, Wan. Inggih, iwaknya kita di dalam, jadi ditutupi nasi, jadi kayak nasi kada beiwak lah. Kada beiwak, lihat tuh lah. Inggih. Nah, jadi, Wan ai, aku ini ada bisi kawan. Inggih. Kenyataan sorang, Wan ai. Kisah bujur nih nang Abah Sopian tadi. Inggih. Jadi, Wan ai, tradisi mereka itu memang beda lawan kita. Nah, makanannya pun kada nang kayak kita ada iwak tuh deh. Inggih. Jadi, Wan ai, ada nyiur sedikit, nyiur terus serondeng aja kita nah. Serondeng. Nah, serondeng. Jadi, Wan ai, keropok ganal, keropok ganal, Wan ai. Inggih. Model kayak tukup nasi tuh, ganal, Wan ai. Keropok pipih tuh lah. Nah. Inggih. Jadi kawanku nih, Wan ai, kebiasaan saruan kita di Banjar. Inggih. Pasti kalau handak makan tuh mengikihi iwaknya. Iwaknya dulu. Inggih. Nah, putar iwaknya. Mas sudah putar. Kikih, kikih, Wan ai. Kawanku tadi. Inggih. Apa jaku dicari? Anu, Mang Sarani, jar. Iwaknya kadada, jar. Hah, jar kita. Nah, pian ini salah kira. Karupuk nang ganal ni jua iwaknya. Kada, jar, ini salah buat nih urang nih, jar. Mangaras, Wan ai. Inggih. Ujar aku kada, bujur aja tuh di atas itu iwaknya. Kada, masalahnya salah nih jar. Lalu mana di mano, nasi pian menyambat pang nasi pian jar, bahurup kita. Ayo cukup kada apa-apa julungnya. Sakalinya mana kada iwak aja. Maampat buting mengikihi. Kadada jua lah. Kadada jua. Lalu menakuni nang ampun rumah. Ada apa, Pak? Jar. Jar kita lauknya, ya kami ini Pak, tradisi kami kerupuk jar. Di atasnya kerupuk kan ada serondeng, ya itu pang iwak sudah. Oke. Jadi mana kada percaya jua. Pasti kada ingat jar nang ampun rumah nih mengaras. Ampun rumah sudah pada memang tradisi kan. Oke. Iya, maambil nasi tambah nih. Pasti di bawah sini aja iwaknya. Mengikihi iwaknya. Nah, jadi manusia kada paasian nih ngalih jua. Nah, jadi bahasanya doa gin wane. Aku alhamdulillah wane lah, mohon maaf lah. Inggih. Doa haul nih hapal ikam, bubuhan nih bingung kan. Inggih, inggih. Kaya apa ngasaran nih pian mahapalnya tuh, kada jua rancak membaca aja. Nah, jadi wane kawanku nih wane pernah membaca doa haul tuh tebulik-bulik kam. Inggih. Tapuntal-puntal wane. Nah, kisahnya tuh wane inya nih menagur nang urang tukang surung, cuma dibaca doa. Cara menagurnya dibaca doa wan. Kaya apa jar? Nah, bingung deh, bingung deh mula. Inggih. Kan tukang baca doa nih kan panjang nih. Inggih. Tapaluh liir kalau membaca nih. Ya. Disurungi wan halar. Anu nih iwaknya nih halar aja. Inggih, inggih. Ayam. Lalu mana menyindir mana? Wah kan, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya kan bagus kan doa kan. Inggih. Nah, tapi ini kisah lah. Jangan dikakaitkan lawan anu, kada ada ini, kada ada pelecehan kita, kada ada. Sekalinya nih mengarut. Inggih. Rabbana atinya. Ya. Apa aja ini atinya, atinya? Oh, sekalinya handak minta hati. Nah, jadi kan kalau kita nilai ini pelecehan nih lah, kada baik kan. Inggih. Tapi ngaran kisah lah. Iya. Jadi jar ampun rumah ini apa atinya, atinya ini aja. Lalu diganti wane. Inggih. Diganti lawan hati tadi. Inggih. Talu ayam lalu Rabbana, lalu bujuran eh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alhamdulillah aja. Kenapa aja pian guru aja atinya, atinya aja. Inggih. Unda ni aja tuhuk membaca doa sudah mulai awal hafalan unda. Masa halar nang kada bedaging disuruh. Disuruh mengucup tulang. Nah, jadi mana kisah inilah. Ya. Seni tutur ini luar biasa. Jadi artinya dalam bahaul, haul itu kan sebenarnya, apa namanya, kearifan lokal lah khususnya kita, Inggih, inggih. Kearifan. Jadi bagus. Bakumpulan malah mun kada bahaul kada takumpul kan rami jua kita nih. Bujur. Aku di kampung aja lah menghaul kai itu lah atau arwah abah lah. Inggih. Takumpulan tuh keluarga. Momennya di situ pang lah. Nah, silaturahimnya tuh nah. Bujur. Nah, sama dengan adanya momen 5 Rajab ini. Rasanya wan kita ini dua kali setahun wan. Dua kali. Kemarin kita di Januari, ini insya Allah kan minggu ini. Ya luar biasa, dua kali dalam setahun kita. Dua kali. Jadi anu sosok Guru Sekumpul ini sangat dirindukan walnya. Inggih. Padahal urang kada biasa batamuan, hanya lewat, ada yang lewat YouTube aja. Jadi ada jua nakuni ulun anu Pak Haji Anang jar. Apa rang jar istimewanya guru tu jar. Sidin ini luar biasa jar, sampai di kampung kami ada yang di Sumatera kawan kita kan. Inggih. Ada yang Sulawesi, ada yang sampai di NTB. Bahkan ada kawan ulun yang di Malaysia me-WA kan. Inggih. Jar kita itulah anu apa namanya Karomah sidin. Karomah sidin. Nah, Inggih. kita kada kawa aja manusia ini memiliki kelebihan hanya Allah yang tahu. Bujur. Dan sejarah hidup beliau itu kalau kita baca berat jua perjuangan. Bujur. Guru kita ini kan, beliau dari orang yang sederhana, bahkan dalam cerita dari Kiai Ansari itu adalah membaca bukunya itu, apa namanya, sempat makan anu ya nih, gadang pisang tuan. Inggih. Kan perjuangan Guru Sekumpul. Sempat hendak dibunuh orang. Nah, Inggih. Banyak banar sekali perjuangan sidin. Tapi dakwah sidin sambil guyon lah. Inggih. Kemudian beliau itu syairnya itu yang menjadi daya tarik. Nah, jadi terkait haul tadi, si Palui sudah memberikan contoh lawan kita sebujurnya. Contoh nang anu, Bang Palui inilah, artinya jangan dituruti, Bang lah. Iya. Cuma artinya sosok Palui ini dengan keterbatasan ilmu tuh pede aja tuh. Nah, cuma jangan sampai jua menyalahi aturan lah. Inggih. Nah, jangan sampai. Nah, jadi kita berharap momen haul ini jadikan momen yang baik. Amin, amin. Yang jelas, mohon maaf pang lah. Inggih. Nah, menghimbau ya membuang sampah jangan sembarangan. Kalau kita membawa makanan dan sebagainya atau diberi orang makan, jaga. Tapi satgasnya luar biasa jua lah kalau Banyak banar tadi. Ini ribuan. Luar biasa. Kawan-kawan kita, relawan-relawan kita, mulai di Muara Banjar Inggih. sampai ke daerah lokasi itu sudah hibak. Nih, wane ada jua wane nang bemalam di masjid udah ulun. Ada kah sudah Masjid datangan? Sultan Suriansah ada. Inggih. Satu orang aja pang ya datang, Bang. Oh, inggih. Dia lapor ke Dari mana, Pak Haji? Dari Bandung. Oh, dari Bandung, inggih. Jadi datang, jar ulun silahkan untuk tidur di situ. Inggih. Kemudian kami siapkan juga tempat wudhu dan sebagainya lengkap aja situ. Inggih. Nah, kalau untuk makanan kami kada punya pang di kita. Iya. Cuma kalau untuk akomodasi kami siapkan. Tapi kalau memangnya perlu jua kita bantu. Inggih. Jadi sekretariat ulun siapkan jua kalau memang ada musafir yang anu siapkan lah. Inggih. Karena kalau bahasa ulun masjid ramah, ramah apa namanya? Jamaah. Jamaah. Nah, jadi kita berikan, apalagi itu masjid eksotik ya. Bujur. Masjid Sultan Suriansah. Dia cengang-cengang melihat masjid itu. Inggih. Luar biasa, Pak. Jadi masjid dari kayu. Jadi ya inilah masjid pertama saya bilang di Kalimantan Selatan Inggih. yang dibangun oleh Sultan Suriansah. Uniknya beliau masih hidup, nama masjid itu ya Sultan Suriansah. Suriansah, inggih. Nah, ini. Nah, jadi harapan kita mudah-mudahan dengan haul Guru Sekumpul ini, inggih, yang ke-20, kawan? 21 insya Allah, Pak Haji. 21 ya. Inggih. Jadi karena dua kali lah kalau Inggih, dua kali karena kan kemarin yang 20, iya, ini yang 21. 21. Inggih. Ini bisa memberikan apa namanya kemanfaatan bagi kita. Amin ya Allah. Ajang silaturahim, ajang berbagi, ajang mempererat artinya persaudaraan kita. Nah, khususnya kita bangga menjadi orang Kalimantan Selatan, Amin. Martapura. Daerah kita juga dikunjungi orang. Yang kedua, kita ambil perjalanan hidup beliau. Ulun pernah jua memadihinakan tuh di waktu itu siapakah merekamnya? Inggih. Tentang bagaimana perjuangan Guru Sekumpul sidin lagi halus. Nama sidin tuh kada salah tuh Kusairi lagi halus lah. Oh, nama panggilannya kah, Ya, Pak Haji? Ya, Kusairi. Oh, inggih, inggih, inggih. Ya, nama beliau karena beliau bahasa Banjarnya penggaringan lalu diganti dengan Muhammad Zaini. Zaini. Nah, Ya. dan beliau ini juga tanda-tanda artinya karomah kewaliannya itu sudah ada lah. Inggih. Cuma kita juga melihat beliau juga sosok manusia biasa, tetapi diberikan apa namanya kelebihan oleh Allah lah. Inggih. Dari pesayangan. Nah, ulun ini ada saksi hidup dulu yang menjadi apa namanya Marina jua pang ngaran sidin sama kayak kita. Inggih. Langganan beca sidin. Oh, langganan beca. Ih, ngaran Abah Guru lah. Ya, ngaran sidin tuh Muhammad Sahrani. Oh, inggih. Di Karangan Putih, Martapura. Jadi bilanya sidin ada undangan saruan dicari sidin itu. Oh, inggih. Meninggal jua pang sudah orangnya. Inggih. Jadi beliau bercerita itu ada satu yang aneh bagi ulun dan juga merupakan salah satu apa namanya kedermawanan guru. Inggih. Waktu itu umpat beca, ulun mengiau situ Amang Amat. Inggih. Umpat beca, jadi dikiau sidin, sidin ini kada ada duit, bagi kita tuh nang duit nang cash tuh. Iya. Iya, dibarikan sidin duit amplop ceramah tuh nang dibari urang tadi. Inggih, inggih. Kawan nukar beca hitungannya sebuah. Dibulikakan kisahnya oleh Paman Amat tadi. Bulikakan, sidin bekisah. Inggih. Ujar guru tuh hak pian sudah, hak ikam nak ai, ambil aja. Inggih. Nah, itu salah satu pengalaman Iya. dari paman kita mengisahkan. Ini bukan cerita, memang beliau langsung. Nah, untung banar lah bisa terdapat sidin. Nah, jadi ulun waktu itu usia sidin, usia ulun tuh masih SD, bekisah tuh. Jadi memang orangnya apa, kalau yang di kaset-kaset tuh kan ceramah dalam keseharian emang kayak itu jua lah. Inggih. Ini merupakan satu anu jua, satu ya berat lah kalau seorang ulama yang menyesuaikan, artinya mampu menerjemahkan nilai-nilai Islam dalam kehidupan. Inggih. Ini yang kita harapkan. Nah, karena waktu kan ini, Wan, gitu, Wan. Inggih, waktu kita. Nah, kita kesimpulakan kena si haul tadi, si anu, si Palui lah. Inggih, jadi ini digabung lah anu bemadihin lawan besyair. Ya, kita gabung. Inggih. Ya lah. Kita syairakan setumat dulu. Inggih, bismillahkan dulu. Bismillah lah. Dengan bismillah awal bermula, Membaca syair, menyusun kata. Tokoh si Palui urang banua, disuruh membaca doa utama. Cerita Palui handak saruan, padahal di buncu inya bakadudukan. Tunjul manunjul basasurungan, akhirnya Palui mamimpinakan. Kisah Palui membaca doa, doa haul bagamat haja. Karena kada hafal cari catatannya, parukunannya sudah rusak, ngalih dibaca. Nang ampun rumah lalu menakuni, kenapa membaca doa bacampur lagi bahasa Arab, bahasa sendiri. Cangang mancangang, bingungkan diri. Itulah Palui, tokoh utama, menjelang haul kita berdoa. Mudah-mudahan aman sentosa, 5 Rajab momen mulia. Nah, itu dulu syair. Kita tutup dengan bamadihin lah. Karena madihin, syair, bakisah. Bakisah. Kisahnya sudah tadi kita. Oke. Nah, syairnya sudah jua, syairnya jadi sudah. Supaya lengkap, kita tutup lawan madihinnya. Ilahi, lah bunga, lah bunga, bungalah mawar. Aha, aha, aha. Bungalah mawar harum baunya. Randa makan, randa makan si banyu tawar. Assalamualaikum, salam ulun mulai. Langsung haja kita mambawai. Kisah Palui doa dibaca lagi. Doa haul Palui kada mambacai. Artinya kada hapal parukunan diingkuti. Tapi perukunannya sudah kada layak lagi. Sambil dibalik-balik summa ila arwahi. Dari kisah Palui kita ambil pelajaran. Amun kada bisa jangan pina paiyanya itu membacakan. Dengan ilmu sebagai pegangan, jangan bahapal sesuai kahandak jar urang saurangan. Sama-sama kita ambil iktibar dalam kehidupan. Contoh Palui tadi mamimpinakan, tapi kada sesuai aturan ketentuan. Lawan Abah Sopian ada nang di Pelaihari. Kisah sidin langsung jua mangalami. Amun kita kada disuruh tuan rumah, jangan memulai. Artinya tuan rumah punya hak menyuruh siapa mimpin malam ini. Ada nang lantih memimpin memulai. Lalu datang tuan guru nang asal memimpin doa lagi. Akhirnya gagap-gagap jua summa ila arwahi. Mudah-mudahan haul guru kita 21 kali tahun tercatat ini aturannya. 2025 dua kali hitungannya. Mudahan aman seluruh undangan kita. Mudah-mudahan berkahlah banua dengan mengenang ini sosok ulama. Sadang bamandak, sadang batahan. RRI mempersembahkan Kita Indonesia. Kau dan aku memeluk bhinneka, kita bersatu. Kita Indonesia. Indonesia sesungguhnya. Indonesiaisme.